jaabi, adaniyat na adaniyat minni. Tinkinŋa, tinkinŋa, faqti uma, an na fon kutu tahtaja ilayha. An ga kebe mullin doloke ke, an na kutu bakay. A be doloke ŋa kebe ga baka, a re ken kutu. A ken daga ta ku doloken cagi moxo ŋa fo tana xari. A ga ti ya Fatumata, Fatumata o. Hal taqdiru, hal astati'u ka, yala Allah inne na ba. An yastaru shiya, an na fay noxo bi ŋa, min dari'u ka, gellan doloke ke ya. Ana ati'u ka min kullu ma tahtaja ilayha. N xa na tini n da ŋa gelle fofo an ga mulla, gelle kanŋen do xalisi xullen ŋa do marajanu. Fatima ti n doloken jonko n bari ke ŋa, ta n doloken jonko n mane. A ti n ke doloken jonko ɲaani, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Koni ke la ilaha illallah ya xotenni. Koni ke la ilaha illallah ke ya xotenni. An ga la ŋiri kan poto ɲiri yo, mi jenta te ŋa, na ɲiɲa, na ɲiɲa poto ɲiri ke fay. An ga la ilaha illallah, bara baskilin kara bane ŋa. La ilaha illallah, na ko si jitani kan poto ɲeri do ɲiɲan poto ɲeri maxa. Ken gira daga ta ko foto na xari, ken xa ki tere koy kati Fatumata. Fatumata ti, ke doloken jonko n bari kanŋe, doloken jonko n bari xalisi xulle, doloken jonko n bari marajan. A ta n doloken jonko na manne, a ti n doloken jonko ɲaani, an nan ti la ilaha illallah, baba ana Allah farisenne. A ga ti la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ken xaro fonkutu ga mulla doloke ŋa ay kutini. Fonte naxasine bakka doloke ŋa kamo siki yaxare ke ɲan tubi ken kota doloke ŋa ma naxasi. Allahu akbar. Allah ti ma ala amina danga ke ɲana bare ma ala amina danga kawafi. Ke ɲani Siku Bakiri di jaabi ja tegetul ayu. Seli ganani kawafi ni ŋa i ganani, i ganani rasuli kay farunda taqaddamati kay faru ku beni dangi ma ala amina kane. Fari Rasulullahi, fare malamne kawafiŋa, ajilan kuɲane gambanganti gelli dammonju kawafiŋa, wajidan fare kawafiŋa, ala gambanganti kan kuranti dammonju kawafiŋa. Sima ma kida abi, sima kuma, sima kunnebi. Allah annabi ɲimmene Mamudu buna Abdullahi yayi. Nabiyul huda, kande annabi ɲimmene malani yayi. Baharun nada, degere fonna jire, fangini malani yayi. Sar mulida, kafir nin kanun kutun nanani malani yayi. Mubinun, kafir nin kanun lakin nanani Allah fari senne ɲa, bisai bi diginan ka fambun jukullen. Iji, aji kuri ji, anna biren ci me biren yayi. Fare ngere kafir nin xiri kate kanden killen. Abawu, kafir nin bara huda kanden killen bata wa jannu. Kafir nin kundi jigi annahumu nanti kunga taraku wallahi taga ni wara sudan. Keduna ya batra ko ya ke ma rijali di samunda. Ada, sayyidul wujud ya yi ka doya ti dalil kulle. Malani ali ka doya Qur'ana na je mu ke ani wal waraya. Ken ma tege ko monu nga asra i dalaliti shankunta ko nga ga sumana kuraku. Warda do yangan kate nga fo nur. Malam na noro nga anu an kadu. Noro nga ido kisi kel kafira kumbitan binnenga. Idillu fare noro nga ido kanda. Al Islam a kun kille maxa we killo ho faren kille faren noro. Cheikh Abou Makil Abi Landusi. Atarfu. Odala faren mara ne fi sironta kulle kutuli ajabil munakiri. Koni fini ɲonton de maxa. Ma xoni fini xa jande maxa wa wadana kafi. Wala sayyidul wujudi degeren pon nan jira gumba dili anwakiful qadri. Kamba te kamba dalil ne ma tenga waja. Malaika annayri bi dalla farim alamniya fil asi kahumen ko danga yo qademu. Kama lam ne kandana alam fo wujunu wujunu kane ken ko tay. Kama lam ne kandana alam fo wujunu wujunu kane ken ko tay. Keme wujune, tampille wujune, wujunu naxati, xey farunga, kamosi kido, i gogoro 12. Wallahi, jino faba, kandana ken ko tay, alam fo hun, kudamo jukane ken ko tay. Tarawu, annama alam wal ken ko tay, imama, imanke gani, wanne biuna, wanne biuna, wanne biuna. Annabi ɲimunda mo ken ko tay, khalfahum, isun maram ne falle ay ken ko tay. Buxati Nasara to alamuhu. I ma lamine joni bambana wa jillahu faren joni ŋa na do muminini sirawni ken ko tay. Seyya. Jazakallahu khairan. Shabab ma kere ɲabi. Landalusi ma Landalusi ngende be ta xanani da xale nasaratu arabu. I ma lamine joni bambana ken ko taya. Ken kota ni yoma asri, kawmen kota ɲani ken kota. Ken kota ni yoma nadamati, nimisiyen kota ɲani ken kota. Ken kota ni ken kota, yoma juli jeri, sarale koten kota ɲani ken kota. Ken kota ni ken kota, yoma kota ɲani la yan fo mal. Na burburen ganti kaman nafana, na buru siren nafandi kota ŋa. Ajizakumullah. Allah ganna. Ken kota ni ken kota ya, yoma taga buni me dinden kota ɲani ken kota. Ya aljanna hariri ɲirame. Mamudu bun Abdullahi motonu ŋo xorondur koto ade. Allah ganna barke saga batte ŋa ti bi hurmatan nabi. Adanne ken kota wori. Mal yawma, ken kota ni ken kota, yawma yabusu nasu. Yawma yabusu nasu, sorono ŋundi kota ɲani ila rabbihum, kati kamaŋa. Allah gana Jibril do Minkail do Israfilu, wa do Azrailu, silla Allah gana kuma la kan korona ti wundu. Naam. Seyya. Nanti nan daga Muhammad ibn Abdullahi wundu. Nanti nan daga Sayyidil Wujudi wundu. Nanti nan daga Jeynaba Faba wundu. Jazakallahu khairan. Nanti nan daga Fari Sende wundu. Kamu songallane. Wa yaquluna, kuma na kan ko, ken kota, ya Rabbi, ya Rabbana, ya o kamango. La na'rifu sirqa, wonte kimba kandu, wala akhriba, wonte kin kannantu, wala khabar Muhammadu, wonte Mamudu khabur leketu. Jibril ka kanku, mara na khabur ngono kube non koto. Al-Islami ni xorondur koto koy. Sigen koto. Jibril ka kanku kimba kandu kube ko non koto. Minkail ka kanku kimba kandu kube non koto. Sarafilu ka kanku kimba kandu kube non koto. Ajraila ani a ko tammo du yonki lagana Allah. Ajizakumullah. Lagana Ajraila kay ka to yo ko da duwa. Ala barke saga batenga. Allah ta wucina. A ga no yonkini kuragate hinnanta ko ya kasunta amin. Amin. Bane ka fe ga no yonkini kuragate hinnanta ko a ken kota. Amin. Tande ken kota wori na tin kama la na'rifu sirqa, wonte kimba kantu wala akhriba wala shimali wala junuba. Sejja. Wonte bambugu, wonte sahili, wonte kimba kantu, wonte kin kanantu, fara kabrun nabiyina. Sakato annabi ɲimmen kabrun ga wonte non tude. Allahu akbar. Non ko to de. Wa qala rabbana kamani dani ijru ghanam bayya Jibrilu ila kulli jahati kati kati sura fa idha ra'aytu nuru. Jalla nuru ngri. Sati u noro guya. Noro guya, ya wulu iga solo no ila samai kati kamunga. Ala tan ne ken dingira bari fo wa kabri Mamudu, Mamudu kabri ne kenya sallallahu alaihi wasallam. Fasaru malaikan dunna nya ya anjiru kullu jahati iga ta tindo moju fa ini na ko Allah farisin ne malam no noro ngari ya wulu ila samai. Noronga solono katte kamunga. Ajizakumullah. Abara jangana dala hadugunu. Kado baraje. Noronga burugini katte kamunga kaddu gani kenga goti din kulle. Noronga solono kamunga ga gilli ɲiɲenga ga goti din kulle. Malam noronga iga solono katte kamunga ga goti din kulle. Ina daga mi kan tinya sallallahu alaihi wasallam. Sejja. Igana kinye ba alayya ina diya Jibrilu. Jibrilu abasu Muhammadu, Muhammadu wundu. Anta alimu fi dunya na to tanya kana ni tunai. Kata nya mani angani fari na kunyan kandini kata Allah fari Muhammadu malaniya. Jibril nati malaikanu ko sikki danga sadaqtum, xa da tonŋu ko. Walakinni ana saya minhum, nke ŋa ko Mamudu mara minhum, denga dengi ko danga koy. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sagina dina Minkailu. Minkailu Abbas Rasulullahi, anna sexen xa ina katey. A ga na di a da tonŋu ko, walakinni ana astahya minhu. A da tonŋu ko ɲaɲi Mamudu arjaxana sallallahu alaihi wasallam. Xa masanu ŋa n ke xa ya kuna Allah fari senne manam nay lenki. Allah xa baraji xeera. Allah xa baraji xeera. Na sera ŋutu ŋoro. Ana barka saga batten ŋa kama. Alle malaika. Jazakallahu khairan fo min. Ina tanga malakal mauti, ina ti ya malakal mauti, alaysa anta. Yalan ke ɲama ɲaba taqbidu ruhi, yangini ma amni yonki la fi dunya, ke duna ya abaso, kana tama amuru wundu. A xa na ti sadaqtu mo xa da tonŋu ko. Walakinni ana astahya minhu. N ke de ŋa ya kuna Allah fari senne ŋa lenki de. Ina tanga Israfil, ina ti ya Israfil. A basu Rasulullahi. Basu Rasulullahi. Mara mina wundu anta na to danke ɲani. Tege ko monu ŋundi ŋa anan ke ɲa kitte ŋa lenki de. Allahu akbar. Ja, ja. Ala de xa da tonŋu ko, walakinni ana astahya minhu, n ke xa de ŋa ya kun Muhammadu bin Abdullahi ya, sallallahu alaihi wasallam. Awa jabo maxa de, nan to gana maram ne toxon ko, o na maxa salli fare maram ne maxa. Lan najati yawma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu fil masjid al jum'a. Juman ko tanga fare ŋa ga khutubata. Fa Aminatu salasa marati. Fare ŋa mini kongi tani sikki. Kun ŋa mini kongi sikki. I ga bugu fare ŋa bugu salle ŋa birame. Ya majuri ya Rasulullahi, kata Allah fari senne ŋa. Fa qala ya Rasulullah, ya Allah fari senne ŋa. Ma haya salasatul aminat. Ku a mini kongu sikki, mane a mini kongu ku be ni an ga di ko an ga ɲi kutuba ke. Fare ɲa bi ya maju, ya maju, o ja Jibrilu. Jibrilu alli katinga, fa qala ya Muhammadu, inna rabbuka yaqra'uka salam wa yaqra'uka bi tahiyyati wal ikram. Allah dali na ko ŋanda. Kamar ko kallan ŋuntenga yan xerexerene ti dorontaxu wa do kallankaxu. Allah dali na ko ŋanda ŋa manni. Sere be ya yikru ismuka gadan ke Mamudu Malamina toxon ko, an ga da Allah kempa kan giti Mahamudu Malamina. Walla kempe anda Mamudu toxo ɲamugu sallallahu alaihi wasallam, har gama baga laxe ŋa, amma ga salli Malamina maxa. I jamata sele ken kama ngana kara de, Mamudu ya duxulu nara ron jahannaba de. Barakallahu minhum. Mamudu Allah kan Allah donna kama ŋa, qul amina, nanta amina. Wa qultu amina, ita amina, amina kongi fana ne ke. Ma jungana ti amina kay muku, ka Jibril ga kebe kono kanta ke muku de. A fillandi na manne. O manni, sere ga be a da karamatana, an ga ra karamatani, amma sahatil jasmi. Kafina ɲonkin jantenga, an baden janten ɲani illa musuma. Amma karamatani sumi, tanji ke bitonga, alo juruman kaba. Sille ken kama ngana kara sude, duxulu naru Mahamudu wa kama lon jahannama de. Barakallahu minhu. Agalla ganna Allah tonda kama nga qul amina, annanta amina. Amina kongi fillandi ne ke a ma jungana ko kay muku, ga Jibrilu ga kebe kono kanda ke muku. Ati kandi ɲani manni, sere be ya idrik walidaini, an ga ra ga jarano filiya, aw ihiduhuma. Mi du bana be, mamara ge an jarano ku filla, amma dan baba, alle gan baba bane ya. Ma kempe, alle gan jaga bane ya, ulle mu ya bura. Abaki filli, baraka muru. Selle ken ga dante gana kara ya duxulu nari ya kama lon jahannama imbe ɲa. Barakallahu minhum, Allah ganna Allah donna kama nga qul. Annan amina, ita amina, min kongi sikandi ne ke ma jungana ko kay muku, ga Jibrilu ga kebe kono kante muku. Awa de bo maxa, sello gana Allah fari sennen toxo mugu. An ga na mugu i ga ti Mahamudu wa su de, an nan ti sallallahu alaihi wasallam. An nan maxa salli fare Mahamudu bun Abdullahi maxa. Allah din kiɲe jamane, an tawe ga jang yogo inonga. Arabu ɲani ga ga janga. Yugo ga saya tere ndare kiɲe yi. I do donko ke ga ame a ko ti ya ummati Muhammadu salla ala nabiya. Salla ala nabiya, salla ala nabiya. Ga jalle mo kuri de me warana me kandun cumbu. Samahani, samahani, an ga kuto kinda an ga yampi maxa, yampi maxa. Tigar Mamudu Malamina toxo mugu suko si feteme. O ku fayi, o ganani, o ga bobe kono. An na ti manga nan ka palle mankari, manga na xayinte ɲiga. Dalika Allah telle kenno muslima kunte telle. Kadimin al ghayzi wal afina anin nasi. Aljanna de, ala buto kay ton nano ɲada. Ado soro be ni ga yampana iya junubu nga, ma ga yampani tora nga ka palle mammaga. Wallahu yuhibbul muhsinina. Allah na golli siri ɲangana ɲamulle de. Wondur ko to ware. Ja. Fini kunga ke fini Allah farin ma ala mi je kunga. Fare ɲa di a fa manni jelimu ka na ɲa be me maxa ke ŋa dan toro. A ta o man haramu ka nan ke na seren ku an cellin tanga ke ŋa dan kumi gumbu tanga. A fa manni jelimu ka na ɲa be me maxa ga dan toro sillu man kata ka nan do yemen na kan joli ke ŋa di dan na kan kutu. Sere be ga na ti ti ku fini sikki, ku ɲa n ke fini malamiya, ku ɲa n da faren jikki ŋutu haqiqa. Malami kara Makka kilimu kari wi ko tambe. Ko mo ga tu mo ko me al islami ni. Wallahi na fo ko ga danga faren no ka kun kai. Halimu na gena Allah fare senne ɲa yi leisa. Sede wujuru ke manya bin ta halimi di duro ga ya. Kudo ina bonki da fare senne ke de. Malami kara Makka ko tambe Makka ko ŋa i gere ke be ɲa. Xwali ma be gere ko ŋo danga kutuba ke i lenki moxo me. Kadi meni ya ma to ta kunu i gi gollu burun kono i ga simme i gere gollu buru be ni ya annabi. Birina farin gere ya ga sigi Makkatul Madinatul Makka al Kaaba no xonga. Adi al Makka ga Makka ko ŋa ma raitu fa'altum bikum hadha al yawm. Xali man woni ngari ya daga lenki. Allahu akbar. An yi sere loxono ari ya de sembe kita ara ga loxono. A ko si yan pamma. Ya guna kan pay ba. Seydi Dia. Adi ya Makka da Makka ko ŋo ma raitu fa'altum bikum. Xali man woni ngari ya daga lenki xara khaira ya akhi ya ibn akhi Salihu. Anda khaira bane ɲa to lenki ko danga. O wa xisire ŋo, o wa xisire lemme ŋo. Fare jaabi, i jaabu xanantere, antum mutalliq. Ɲam baxa maxa naxa bara. Allahu akbar. Naxa su xannun xoro Allah danga lenki. An gar debe ni, amma ken debe ɲa ko mey ba. A fare jaabi yampi maxa. Naam. Wona fare ɲa sire ni ke ɲa ni, Seexu Bakar ke jaabi Halimu. No xene Allah fare senne ɲa yi. Laysa sayyidul wujud man yahabil mutahallim. Duno xe kudu ina ponkita fare ma, mur ma lamine kembe di kenga. Seexu Bakar jaabi la lusi. Malam lusi kende be da ni Seexu ma kula di da hadi binai. Al Islam a kunte ngul dan ko da firfu dari jamanen jane sare nga ma jamanen gurge. Seydi Dia. Wa jarati busanai. Malam ne tiga ne timenga haydi ngono mumuni nin tondo munga bi uruful miski ti muski kuruman timenga. Angana ni sayyidul wujud ti dana mumuni sir saban tendanga. Karangana miski ɲaro no kunne ke anta mu ku fare ke tiga ne lingoyen cabuda. Allah. Abe wasene asuro ma ke jama'i sa sai. Faren xanuyen cabudanga iranta fofo muku malamine tiganden tingolli ŋoyenge fe. Wallahi. Wallahi. O da annabi xanu xannano neyi. O kuma annabi xanu xannano yeyi. Seydi Dia. Xannano Allah ado xanu gado ɲa Mamudu malamine ummotonu. Wallahi. E ummatu Mahamudu. Mustafa. Imolu. Corona ngoli saliha golli sirenga. Wallahi lazi la ilaha ghairu. Nja Abdurrahmanu kunati tunkanga tunka gebe. Kaman tunka gantedi a kutenga ne fene. A kutenga torandini a batenga a batenga ne fene illallahu ganta anya Allahu. Al mawti hammuna ma kallenga gari gado sulogo. Allah. Seydi Dia. Al mawti hammuna kallenga hari ano sulogo. Kullu nafsi jaiqatul mawti. Wallahi. Wallahi yonki juga kallen daga nga ka tente mana na ngo ju kalla de. Allahu akbar. Wala khabri ya dumuna tage furun kum min hari ano su kaf me ni nyangure. Anti yonkin da bane wala ni nyege kamai. Allahu akbar. Sellin kabare na udu ki ambagure kenga ma kanure kenga anti logini foy. Innal quwwata lillahi jami'a. Kona kana tu na ti sembe nga an Allahu Taala bane a danga sembe kuna Allah di jaga. Ja. Summa hisabu ya jamana. Sage korosi nga na ni ano tu ko me nu bane Allah jomme na kanga. Ja. Ken kota ya Allah dalinya. Ainal muluk. Tunga ɲogonne minna, ainal jabbarina, dundarunne minna, ya ma'asharal jinni, jinnani jama, wal insi, ado hadamarenmu jama, ina tatatum. Kella ga harne ne an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi. Kaga dunkare ne gilli kambo do kuɲeri ya, ado ɲambo do ɲeri, fa anfuzu, kaga nta dunkare. La yanfuzuna. Wala tanfuzu, yambare sunta dunkare ke kota illa bi sultan. Ganta ja dalil kullen kamani ya, ken kota ya, dalil mangandi ni, sondo mun kisin tongadi, jikando munafiqaku. Baraje ngana dala hadu gono. Xamuso ŋa lane. E ga dalla na ga. Cheikh Abubakar jaabi alayhi salam. Annabi Cheikh Abubakar jaabi, Cheikh Abubakar bun Mahamudu an jaabi. Laji ga di banayi, alisilama kun tege nguru janden koto, sarfu dari, jamanen cage cage nga ma jamanen gurge. Wajira ti bosanayi, faranti melingoy, faranti gande nga, ti melingoy nga ka fandi. Mu'minin condom nga, bi urfil miski, ti musku kurumbanti menga. An ga na ni maramine tigana, mu'minin siri zawante ndanga. An ga na miskillo no kunne nga ante muku fare maramine tigande kelingoy cabuda. Seydi Dia. O manya magani. Ya ma sal islami, al islami ni jama na katrinde kalla. Yare ka ɲambane xani sami u kengi dingirondini mangandun dambin cefuno al Mustafa. Sugandi kome maramiya fitanayi wurginta. Kon maramiya wurginte ni Allah dari innaka la ala khulqin azim. Mahamadu anga tegeji kuma ga o ku tegeji ko ay daru ɲani. Allah farisende maramiya wurginte ni alayhi salatu wassalam. Namando kisenga farisende maramina danga. O manya, yare ka ɲembare xani isamiyu, kengi dor ɲorondini al Mustafa, sugandi kome maramini na fi senayi turginta nga jamiul wara. Tege foni na monga tati lawayi sune farin joni nguri al qiyama ko tanga wa anaquhum. O da mo juga nunga tu awoju suymi lene ilayhi katte fare mamur maramini al qiyama ko tanga o ga kanjon delle murnu. Kanjon den na fare malamini a danga alkiyama ko tanga alislami ni sello gana tambi gana ko de. Bismillah. Inshallah, sayi zikrullah ka bi dinillahi wal jami'ul muslimina. O ma taxu. Cheikh Abubakar da abi Andalusi, mara Andalusi ngelle ben ta ganani. Anna di Cheikh ma kuma ne. Cheikh ma kuma rahatul qalbi. Nke Cheikh ncondo menga maxa fogundi. Bi talla fare malamini ya wa ayi. Ɲaxo nga maxa fogundi. Bi talla fare malamini ya wa musami. Ntalu nga maxa fogundi. Bi talla fare malamini ya wa diniyati. Cheikh tinga tindoro. Maxa, a na tandi namanne, a na tandi ɲani o ruhu, yonkin bone mantenga di manni, serendanga, yexide, kenga kara faren kitu noxonga. Ke jeydi. Xo jeydi moxonga, a tandi jeydi wari. Xalid bun Walid, o ke ɲandi jeydi xobo, o na kini faba Isaxa tugunne. A gari kini Isaxa tugunne, Khadija bint Khuwaylid. Khadija ga hari jeydi sembe Allah farisen ne malaminiya. Jeydi ɲa Allah farisen ne noqu barakinte. Jeydi ɲa fare Mamudu malamine noqu barakinte. Jeydi ɲa fare malamine noqu dunkenge ɲa batanay. A fana ma birenga. Birenga allamtu abi, jeydi faba gada tu annahu, nanti jeydi ya kana inda Rasulullahi, a ɲa Allah farisen ne noqu ya Makkatul Mukarrama. Jahili, jeydi kata Allah farisen ne madanna. Naam. Ati ya Aminu, ya dunkenge ke o fa amanatu alayna. An ga na tuntenga ku ɲango danga. Aw ya ami, ya bonna jira ko fa amanatu lana, an nan bonna jira ko danga. Faren jabi ma ta, an na man murnu na to Harisatu Ali. A do ko ne ya ko ko ne ke na to ɲan kam. Jeli buna Harisatu yani de, a do ko ne ke, ke na ko ne ke na to. A ti jeri buniya, lemme ɲani a gande ŋere ŋa mullindana ɲille katindun konunŋa. Fare jabi, ana Muhammadu Rasulullah. Nke da Allah fare senne ɲayi, ana ahibbu man ni tuhibbuni. Nke jabi, adaniyatina adaniyat minni. Tinkinŋa, tinkinŋa, faqti uma, anna fonkutu tahta jaileya. An ga kebe mullin doloke ke, an na kutu bakay. A be doloke ŋa kebe ga baka hare ken kutu. A ken daga ta ku doloken cagi moxo ŋa ko tana xari. A ga ti ya Fatumata, Fatumata o. Hal taqdiru, hal astati'uka, yala Allah inne na ba. An yastaru shiya, an na fay noxo bi ŋa, min dari'uka, gellan doloke ke ya. Ana ati'uka min kullu ma tahtaja ilayha. N xa na kini n danŋa gelle fofo an ga mulla, gelle kanŋen do xalisi xullen ŋa do marajanu. Fatima ti n doloken jonkon bani ke ŋa, tan doloken jonkon mane. A ti n ke doloken jonkon ɲani, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Koni ke la ilaha illallah ya xotenni. Koni ke la ilaha illallah ke ya xotenni. An ga la ngiri kan poto ɲiri yo, mi jenta te ŋa, na ɲiɲa, na ɲiɲa poto ɲiri ke fay. An ga la ilaha illallah, bara baskilin gara bane ŋa. La ilaha illallah, na ko si jitani kan poto ɲeri do ɲiɲan poto ɲeri maxa. Ken gila daga taxu fotana xari, ken xa kitere koy kati Fatimata. Fatimata ti, ke doloken jonkon pati kanŋe, doloken jonkon pati xalisi xulle, doloken jonkon pati marajan. A tan doloken jonkon na manne, a tin doloken jonkon ɲani, an nan ti la ilaha illallah, n baba na Allah fari senne. A ga ti la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ken xa do fankutu ga mulla doloken ŋa ay kutini. Fonte naxasine baka doloken ŋa kamo siki yaxare ken ɲan tubi ken kota doloken ŋa ma naxasi. Allahu akbar. Allah ti ma ala mina danga ke ɲana bare ma ala mina danga kawafi. Ken ɲani Siku Bakiri di jaabi ja tegetul ayu. Seli ganani kawafi ni ŋa i ganani, i ganani rasuli, kay farunda taqaddamati, kay faru kubeni dangi maram ne kane. Fay Rasulullahi, fare maram ne kawafi ŋa, ajilan kuɲane gambanganti gelli damonju kawafi ŋa, wajikan fare kawafi ŋa, ala gambanganti kan kuranti damonju kawafi ŋa. Siku Bakiri jaabi. Siku ma ku malle, siku ma ku nabiyu. Allah annabi ɲimmeni Mamudu buna Abdullahi yayi. Nabiyul huda, kande annabi ɲimmeni malani yayi. Baharun nada, degere fonna jire, fangeni malani yayi. Sari mulida, kafir nin kanun kutun nanani malani yayi. Mubinu, kafir nin kanun ŋa kinnani Allah fari senne ɲa, bisay bi tidinan ka fambun jukullen. Iji. Aji kuri ji anna biren cimme biren ɲayi. Fare ngere kafir nin giri kate kande en killen. Abawu kafir nin bara huda kande en killen bata wa jannu. Kafir nin kundi jigi annahumu nan ji kunga taraku wallahi tagani wara sudan.